Cécile Roumiguière, fille de la Wally et Lou, édition L'École des loisirs, et c'est une sélection roman ado. Soriane, arrête! Debout sur une barque figée au milieu d'un lac d'une grande cité, deux femmes tentent de démêler les fils de leur canne à pêche. Des branchages cernent l'embarcation et l'engluent au milieu de végétaux mêlés de bouts de plastique. Sur la rive, de hauts immeubles peinent à trouver une lumière de fin de jour entre jaune et gris. Les doigts gantés des femmes dérapent sur les nœuds de nylon. Plus elles tirent sur les fils, plus ils s'empêtrent. Sous sa frange de cheveux noirs qui dépasse d'une toque rouge, les yeux de la plus grande des deux, Soriane, luisent de larmes. Elle rit à s'en étrangler. L'autre bougonne. Elle jette sa canne au fond de la barque. Elle enfonce son bonnet sur son front et attrape une rame. Tu t'en moques, en fait, de la pêche. Tu te moques de tout. Cette autre, qui s'appelle Nana, se penche pour repousser du bout de la rame les branchages enchevêtrés. Le bois crisse. La barque semble se décoller de la surface du lac. Elle esquisse un mouvement avant de se figer à nouveau. Soriane regarde sa canne, encore reliée à celle de Nana, par un entrelacs de fils. Elle hausse les épaules et la jette à son tour. Le métal de la canne résonne en heurtant le fond en aluminium. La barque tangue quand Soriane la rejoint et s'assied à côté d'elle. Se laisse tomber près d'elle serait plus juste. Le rire de Soriane s'éteint, mais un sourire moqueur reste imprimé sur son visage. Nana souffle sur les mèches blondes qui s'échappent de son bonnet. Elle râle. « Si tu crois que je vais passer le week-end à me geler sur ce lac... » Elle s'acharne sur un énorme bout de bois aux ramifications noueuses. Il finit par se séparer de la barque et dérive. « Ne m'aide pas, surtout !» Enfin, libérée, la barque glisse. Elle avance. Soriane s'appuie sur l'arrière de la coque. Elle enlève un gant et laisse sa main traîner dans l'eau. Les yeux fermés, elle tend son visage au soleil qui pique sur l'horizon. Nana ne dit plus rien. Elle aussi absorbe toute la lumière qu'elle peut. Toutes les deux savent que le jour ne dure pas longtemps en cette période de l'année. Nana a remonté son col jusque sous son nez. Mêlé au froid, l'air qui sort de ses narines se fait vapeur. Elle rame. Le clapotis de l'eau l'apaise. Soriane ouvre les yeux. Elle se redresse. Dans le lointain, un homme vêtu d'un ciré jaune semble glisser sur l'eau. Debout sur une barque, il s'éloigne du rivage. Soriane le regarde. Son sourire s'est effacé. La seule fois où mon père m'a emmené pêcher, c'était en cachette. Personne ne devait nous voir ensemble. Les autres ne comprendraient pas. Ils nous feraient du mal. C'est ce qu'il m'a dit ce matin-là. La femme se tait. Son regard, plus bleu que ce bleu figé au cœur des contrées glacées, s'est noirci. Nana continue de ramer. Un oiseau crie et laisse un trait noir dans le rouge du couchant. Les lumières de la ville s'allument. Le geste de Nana est ample maintenant. La barque glisse. « Tu ne m'avais jamais parlé de ton père ?» Le visage de Soriane se crispe. Elle plisse les yeux pour faire disparaître la barque qui s'estompe au loin. Elle ne veut plus voir l'homme en jaune et toute cette eau sous lui. Elle se tourne vers Nana. Un sourire amer barre son visage. « Il n'y a rien à en dire. Je n'ai pas de père. Les autres ont décidé. Sur ta chère presqu'île, une mère, quand elle est étrangère, c'est bien assez pour une bâtarde. » Sur la rive, la ville clignote. Des phares, feux rouges, feux blancs répondent aux fenêtres allumées et aux néons publicitaires. On n'est jamais arrivé au bateau. Une vieille nous a vus. Elle a ameuté la moitié d'Anneville. Ils nous ont séparés. Après... La rive se rapproche. Autour de la barque, les faisceaux des réverbères viennent lécher les eaux tremblantes du lac. Nana a arrêté de ramer. Après, d'un geste de la main trop ample, Soriane dégage ses cheveux de son col. Il n'y a pas d'après. C'est bien la seule façon qu'il n'y ait pas eu d'avant, non? Plus de père, plus de famille, plus rien que ma mère. Mon père, lui, reprendrait sa vie avec sa famille, sa vraie famille. Il venait d'avoir un fils avec l'autre, la légitime, parce que née sur la presqu'île, de plusieurs générations de femmes nées avant elle sur cette même terre.
Mais jusqu'à quand faut-il remonter pour appartenir à un pays? Tu peux me le dire, Nana? Et toutes ces femmes de là-bas, si fières de prôner leur matriarcat et les amours libres, elles nous ont chassés, ma mère et moi. Tu parles d'une liberté. Libre d'aimer, oui, mais entre soi, pas une étrangère. Et moi, la fille de l'étrangère, je pouvais crever. Elle prend la seconde rame et se met à repousser les flots en serrant les dents. La barque avance à grands traits. C'était un extrait de Filles de la Waliilou de Cécile Romiguer, édition L'École des loisirs